Ale dzisiaj otwieram sobie przesyłkę od Roberta. Ups, przepraszam. Spadło mi to. Wymiana i gratis. Najpierw oczywiście gratisiki otworzymy. Pewnie pamiętacie, jak ostatnio darłem kopertę przez pół odcinka. Teraz sobie przygotowałam nożyczki. Moje mi dużo lepiej idzie niż takie darki. Jeszcze by coś tam z tej koperty zostanie, nie tak jak ostatnio. Ale fajne gratisiki. Tu mamy fajne błyszczące. Marsylia. Marsylia. Ktoś chce, to się za te bazówki wymieni. A tamte karty też się mogą wymienić, jakby ktoś chciał. Czekajcie. Pewnie się zastanawiacie, czemu kładę Jesusa Navasa i Chrisa Commonsa. Tak, ale kładę ich dlatego, ponieważ jak już trochę kart już miałem w kolekcji, to tych dwóch kart mi brakowało. Mamy sobie wyprzedne. No i na. Fajnie, Juan Mata, Wayne Rooney, Napoli, Borussia, Patryk Evra, Andrii Piatow, Gonzalo Higuain, David Villa, Mario Götze, Pierre-Emerick Aubameyang i Cristiano Ronaldo. Super. Tej karty właśnie szukałem. Mam wszystkie karty z Real Madrid, nawet limitki. Tam daleko sobie już pójdziemy. Sanchez. Tą kartę dzisiaj dostałem. Fajnie. Kroos, bardzo rzadka karta. I Facundo Ferreira. Mega karty fajne z wymiany. Dziś za te dwie się karty wymieniłem. Ale to się mi przydadzą. Ale się z kolegą pewnie odmienię. Więc pozdrawiam kanał Roberta Hansa. Polecam. I oczywiście go pozdrawiam. Więc narka, pa i cześć!